الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Гьаб рузман сордоялъ салат битӀун хадуб заман бугелъидал, дие бищунго бокьулелдасан ккола гьагъаб салат битӀулеб бакӀалда лъимал рихьизе. Гьалу нилъер рукӀинеселха. Гъол лъимал дагьал гурони гьечӀунани, гъолъул магӀна ккола цо чанго соналдасан гъоб салат битӀи чӀезе бугин абураб жо. Нуца кӀванагӀан гъол лъимал цадахъ раче. Ниж Буйнакскалда цӀалулеб заманаялъ, 85-й год, 85 абилеб сон букӀана гъоб. Бахлъухъа СагӀду ХӀажиясул МухӀаммадица жиндир васасулас гьитӀинав чи витӀун вачӀулаан нижехъе гъуве, мутагӀилзабазе гьоркьуве. Оцинги гъалмагъал гьабиларищха, гьитӀинаб гурони бакӀ гьечӀеб, балъго цӀалулеб заман гъоб. Оцу къоялъ абуна нижеда, живила хадир лъимал цӀакъ вохулила гъо нужеда аскӀове иялдасан. Жинда лъалила гъос гъалмагъал мешает гьабулевлъиги гьабуниги, щай шагьаралде гъов анани гъосда щибила лъалеб шагьаралдасан. Гьелъ нуца гъол лъимал рачу-рачун гьаризе ккола. Салат гьале, цинги мажлисазде. ГӀумар асхӀабас, разияллагьу гӀангьуяс, Ибну ГӀумар гьедин вачулев вукӀарав киса-кивего, лъабгун къугони ва салат гьалав вихьичӀеб мах гъолъ щиб кьулев? Гьеб цо. КӀиабилебги, нилъеда лъазе ккола гьаб заман буго рикьи гӀемераб заман. Цебе салафиязда, суфиязда гьоркьоб букӀун батани рикьи, гьанже салафиязда гьоркьобги буго рикьи, суфиязда гьоркьобги буго рикьаби. Салафиязда гьоркьобги буго мадхалиюнайла, щайлего, кинлего гӀемер батӀияб, суфиязда гьоркьобги буго, на каждом ауле свой Шамил абухъе нилъер ва гӀадат бугелъидал, Дагъистаналъул халкъалъухъ. Рикьиялъ жо загӀиф гьабула. Аллагьас Къуръаналда жанив хъвавухъе, нужеда тӀадеялъ загӀиплъи гьабулин абун. «Ва ла тафарракъу», нуж рикьугейин абун буго. Ва гьеб нилъеда кӀучезе рекъоларо. Гьелъ ал-Имаму Гъазалияс ИхӀялда хъвалеб цӀакъаб рагӀаби: «Ва ла низама илла фил вахӀда», цолъиялъулъ бугила низам, «ва ла фасада илла фил касра», гӀемерлъиялъулъ бугила фасалъиги. Къуръаналъул аят бачулеб буго: «Лав кана фигьима алигьатун иллаллагьу ла фасадата», зубал-ракьазда цо Аллагь гурев кӀиго, лъабго, ункъо Аллагь вукӀарани фасалъиланил. Гьединанго русулъги щуго чи дибирлъи гьабизе лъугьана, щуго чи хъатмуялъе изну кьурав гьавизе лъугьана, гьел дибирзабазда гьоркьоб байбихьула ракьал ине, дол цо депутатазда гьоркьоб выборал заманиялъ гӀадинан гъол хъатмуялъ изну кьуразда гьоркьобги букӀула гъобго жо инех. ХӀакъикъаталда гьеб жоялде гурелъа нилъ диналъ ахӀулел ругел. Чи вукӀине ккола тӀарикъаталъул стадиялъ тӀаде ана-анагӀан гӀодовегӀанлъулевлъун. Ще гӀубудият лагълъи хӀасуллъанагӀан гъов чи вукӀине ккола жиндаго живго вихьуларевлъун. Гьеб буго тӀарикъаталъул цельго. Имаму Раббанияс щибил абулеб бугеб, французав солдатгицин жиндаса гӀодовегӀанав вихьарав чиясе жинде тӀарикъаталъул асар щоларин абун. Цо-цояз абула, капурчи кинила тӀадегӀан вихьун. Гьеб магӀна гуро бугеб, бокьараб къоялъ Аллагьас исламалдеги тӀувитӀун дов чи лъугьине рес бевлев вукӀиналъ чӀахӀиял вализабасан, МагӀруфул Корхи лъугьарав киниги, Абу Язид БастӀами лъугьарав киниги, цоги-цоги тарихалъ рахъарал чи лъугьарал киниги. Гьелъ нилъеда лъазе ккола, тӀарикъаталъ чиясда тӀад гьабулеб жо буго Аллагьасда цеве жиндаго живго гӀодовегӀан вихьи. «Иннама садакъату лил фукъара», Ибну ГӀатӀаиллагьил Искандарияс хъвадулеб буго, Аллагьасул рахъалдасан ругел фуюзатал рукӀула фукъаразе, жиндаго живго мискинав гьечӀевлъун вихьарав чиясейин абун. Гьебмаха цолъи бачӀулеб гӀадат букӀула, Аллагьасе гӀоло нилъеца гъоб гьабизеги гьабураб заманалъ. Ниж Расул ХӀамзатов вукъизавулев заманиялъ, къуддиса сирругьу, СагӀид Афандияс абуна хӀалги щун, жиндир бищун керен турулев жо вугила, дир вас, нилъгун муридзаби цоцалъ гьадин ругел заманиялъ. Нилъеда лъала ахирисеб мажлисалда жив гӀодизеги гӀодун жинца абурабги, Ва гьединго нилъеда лъала дал къавул гьабила, бацӀ бихьарама рекъула, жалго жодолъ рагъулел ругониги, жакъа нилъеда сорухъ бацӀал гьечӀогойищ ругелх. Бищунго цере ругел чагӀазе захӀмат гьажубу, нахъа ругел чи гъенщтелел, цоцадехун къацандила, дагӀбадила вихьараб заман. Цинги умумул рази рукӀулищ гьединал лъималасах? Нилъер жив-живасул семья рукъ буго, лъимал цоцалъ гъенщтелел, дагӀбадила, къацандила, жив-жив жини-жини къокъабиги гьарун вихьани, умумузул руххел букӀули рекӀелъ? БукӀуларо, амма цо букъараб зар гӀадин вугеб махалъ, чӀухӀи букӀула умумузул жодор лъималаздасан. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Цоги нилъеда лъазе кколеб жо бу, цеве вугев чи гурев чиги вихьизе бегьуларо. Мисалалъе, тӀарикъаталъул рахъ вукӀа, дибир вукӀа, цогидав вукӀа. Гьанже бицизе кколеб бугоха, СагӀид-афанди хвараб маха кинавго муридасда муцӀруда жанив гъов вихьан. Гьеб ккола муридзабазул жагьиллъиялдасан. Жагьлу буго гьеб. Щай жагьлу бугеб? Нецеб бицила щай жагьлу бугеб абунха. ГӀалиязул МухӀаммад абун ХӀасан устарасул вукӀарав мурид ву, къуддиса сирругьу. Цинги дов ГӀалиязул МухӀаммад цо сапаралъ араб заманиялъ дос хъвараб тӀехь бу «Макъалатул ХӀасан фи ма къалагьул ХӀасан» абун, ХӀасан устарасдасан, къуддиса сирругьуясдасан жинда рагӀанщинаб жо бицулев вугев. Дос доба хъвалеб бу живила нахъусуда ракьуб абулев Шамилский районалъул русулъ рещтӀанила Будун ХӀажияв абулев чиясухъ. Дов чӀахӀиял муридзабасан чи. Досдаса хадув жив ГӀасав МухӀаммад ЯгӀсубиясул, къуддиса сирругьуясухъ рещтӀанил. Дос абунила жинда ракьун мун лъихъин гьубуллъухъ рещтӀарав абун, жинца абунила Будун ХӀажиясухъ рещтӀани, гъос абунила гьубул лъикӀав вищун вугин дуца, цохӀо гьев вугин, ГӀабдурахӀман ХӀажи ГӀасавияс, къуддиса сирругьуяс, ХӀасан устарасда ижазаялъул кагъат хъварама, щибго мукъсанлъи гьечӀого досдехун бугеб игӀтикъадгун ХӀасан устарасухъе арав чи, цогидал муридзаби гӀодор рутанин ГӀабдурахӀман ХӀажи ГӀасави гӀадин гъов вихьичӀогойин абуха. Гьелъ нилъеда лъазе ккола, жиб-жиб заманиялъ исламалда жаниб нилъеда тӀад гьабулелдасан щиб бугеб? Нилъеда тӀад гьабулелдасан буго, нилъеца цолъи цӀунун, нилъеда цере ругел чагӀазда нахъилъун, дов мекъи улелата насихӀат кье дозе, бичӀчӀулеб батичӀунани дозе радакье рахъун дугӀа гьабе, амма дандеги рахъун фитна гьабиялъ уммат щула гьабули? Кидавцин гьабулар, гӀаббасиюнал, умавиюнал, гӀусманиюнал щула гьаруни, тарих бу нилъеда цебе балъгояб жо гьеб щибго гьечӀо. Гьелъ кӀванагӀан нилъ рукӀине ккола, нилъеца цоцал гӀунгутӀи, гӀузруги бахчун, цоцал цолъи гьабулеллъун, хасго жакъасеб къуялъ кисанго нилъеда тӀаде жанисанги къватӀисанги интернет баккун хадуб гьужумал кисанго гьарулев вугев заманиялъ муридасул ахӀмакълъиялдасан ккола, жиндирго цо хасал понятиябазда нахъги ун, рекӀеде ккара-ккараб ахӀмакъаб жо гьабизе лъугьих. Гьелъ устарги вихьизе ккола жакъа нилъеда цеве вугев, дибирги вихьизе ккола жакъа нилъеда цеве вугев, цинги гӀалимчиги вихьизе ккола жакъа нилъеда цеве вугев. Дол цо-цо тӀарикъаталде рачӀине букӀичӀел чагӀаз щибил абулеб, дол цере гӀадинасел устарзаби гьечӀила гьудос. Дол цере гӀадинасел гӀалимзаби гьечӀила гьудос. Гурищха? Цинги ха. Дов цо чӀужуячизе къварачӀев чӀухӀарав чияс абулеб киниги цере гӀадинасел ясал гьечӀилан, гъодинав чӀухӀарав чи чӀужуги гьечӀо хутӀула, гури вуги гӀайиб, гъосул гӀайиб буго гъовха. Цинги гьединан бегьуларо, нилъ цолъун рукӀизе ккола, цо къараб зар гӀадинги рукӀизе ккола. Гьеб цолъизе ккананиги щиб къварагӀулеб? Гьеб цолъизе ккананиги къварагӀулеб ккола нилъеда Къуръаналъул аят бичӀчӀи: «Инналлазина аману ва гӀамилуссалихӀати», хӀакълъунго иман лъурал гӀадамал, лъикӀал гӀамалалги гьарулел гӀадамал, «саяжгӀалу лагьумур рахӀману вудда», Аллагьас гъозда гьоркьоб рукьи гьабизе бугел. Рукьиха. КӀванагӀан нилъ рукӀине ккола, цинги щиб гьабулеллъун? Аллагьасе гӀибадат нилъеца цӀикӀкӀун гьабулеллъун. Неца Хасавюрталда абула, Хасавюрт лъаларев чи нуж гуро, гъура руго ращдал салафиял, ращдал суфиял, динияб рахъ бусани. Дунияб рахъ бусани ращдал бизнесменал, ращдал гӀундуре ккарал спортсменал. Гьеб шагьар буго, гьеб шагьар. Дун вуго нужеда гӀабади къец дие къварагӀараб жо гурин бугех. Суфиязул рахъ букӀа, салафиязул рахъ букӀа, руали какда лъабго херав чигун вихьулев вачӀун. Мекъи буги? Я. Дир уже дагӀбади щивезин къварагӀун бугех. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нифакъалъул гӀаламат гьабурущинав чи букӀа рукӀистав, салафи вукӀав, суфия вукӀа, дигъ кьизго щив вугевалъ. Какда рахъулар чагӀи сурдукӀу диямах. Гьанже гьаб заман буго интернет баккараласа марага гӀемераб заман. Руччабазул группаби, бихьиназул группаби, дибирзабазул группаби, бизнесменазул группаби, цогидазул группаби, обсужденияби. Гьебщинаб жо гьабичӀого, хъалагӀатал чӀумаги русун, Илагьи, анта макъсуди ва ридака матлуби. ГӀибадат гьабулев вугун, Аллагьас лагълъи гьабулев вугунани, фатхӀуги рагьун вали вахъилари? Я, гьеб лъикӀачӀищ нилъеха? ГӀадамазе жакъа обсуждение къварагӀун буго. БукӀани дибир обсуждать гьаве, букӀани муфти обсуждать, букӀани муфтияс сорухъ обсуждать, букӀани гӀалимзаби обсуждать гьаре. Щиб гьелъ кьелевха? Гъов живго обсуждать гьавизе гъосда лъаларух. Гурищха, дов цо хун жал кӀула, гьадина нахъехун цо хун, цебехун цо хуншха. Дов жиниго гӀайибал нахъе рехун чияр гӀайибал цере рехичӀого, дов жиниго цере рехун чияр нахъе рехиз беларива, гӀайиб камуру чиги вукӀуларух. ГьабсагӀат дун гӀайиб гьечӀо чи щу. Дида лъала ди чанги гӀайибха. Чанги гӀайибха. Ниж нижеда тӀад хӀалтӀизе кколеб. Цониги нилъеда гьоркьов авараг вугуи, магӀсумияв? Нужеда гьоркьов авараг вугуи? ГьечӀо, авараг гьечӀеб мах гӀайибал кӀулаха. Авараг гьечӀеб мах. Цинги, доб бахлъухъа Саду ХӀажияс МухӀаммад ГӀарифида абураб ккола къуддиса сирругьу. МухӀаммад ГӀарифила цояс къватӀие тӀарма рухӀанивназул чӀужу абун хадув гъов чи асухъе ккедал, я вацин, хадаб куца дуе, гьада ракӀ бакъвай гьабурав чиясул хӀажат тӀубазе векерахъдилев вугин мун шагьаралда, гъос абура цӀакъ рагӀи бу, жинца цо гӀайиб бихьун абун диналъул вац нахъе рехуларинавха. ГьачӀаха цо-цо гӀайиб бихьун нахъе рехизеха. Гьеб махани цоцазда аскӀор рукӀизе, аскӀоре лъугьине чи нилъер хутӀулар. Гьелъ Аллагьас гъол гӀайибал нилъер рахчун туну, нилъеца цоцадехун хӀусну зану, берцинаб зану гьабизе. Дида дов ккун валийин абун, досда дун ккун валийин абун. Дида дов ккун хас салихӀуназдаса лъикӀаздаса абун, досда дун ккун, нилъ рукӀине берцинго нилъеца амру иш нухда бачулелъунха. Гьелъ нуца гьел жал те. Же, дида гӀемер бихьулеб жо дугьаниве щвараб мах. Хатмуялъе изну кьурав чи лъула устарлъи гьабизе. Дибирлъун тарав чи лъула муфтилъи гьабизе. БичӀанищ дуд? Ахиралда дагӀба-рагӀи бачӀула муфтиясухъе. Ай, Дагъистан дугищина разборкаби, муфтиясухъе вачӀун тӀугӀал гьабизе хӀалтӀичӀого АхӀмад гъовха. Я. ТӀугӀал хӀалтӀичӀого щугевха. Гъозул гьабизе хӀалтӀи гӀемераб букӀула гъозул хӀалтӀиха. Гъозул гьабизе хӀалтӀи гӀемераб букӀула гъозул. Бецун кӀиялго рекъон хӀалтӀизе ккола, цоцазда гьоркьоб взаимопониманиеги букӀизе ккола. ГӀемерисеб доб хатмуялъ изну кьурал гӀалимзаби гьечӀеб гӀалимзабасан гъос пайда бусе. Дов тӀарикъаталъул рахъалъ дов цеве вугеман досдасан дибирас пайда бусе, ихлас букӀизе ккола жоялда жан тӀарикъаталъ нилъ гьелде гьелелъе дагьулуге. Гьеб буго ал-Имаму Гъазалияс хъодулевги, вахӀдат букӀулила ихласалда аскӀоб. ИхӀяалда хъодулев Къуръаналъул аят: «Ва ма тафарракъу илла мин баъди жаагьумул гӀилму багъян байнагьум». Бану Исраилазул гӀалимзаби рикӀкӀичӀила гӀелму лъай щун хадуб гуруго. Щайила гъоха? Аллагьас гӀелму бугила гӀадамал цулъизе, гӀадамазул ракӀал цӀазе, гьелъ гьабураб жо бугила Аллагьас гӀелму. Гьанже гъоз гъолдалъун хӀасадги гьабурама, жахӀдаги гьабурамаха, нусго батӀа-батӀа жо гьарураб заманиялъ, жив-жив чияс ал-Имаму Гъазалияс хъодулев ву, жив-жив батӀа-батӀияхъе бетӀерлъиялда вукӀизеги букӀарама, байбихьанила гъо цоцадехун тенкеги, цоцадехун рудудалги гьаризех. Жакъа нилъелде регӀун гьечӀох, валлагь гьечӀоха. Гьел жал гьаруна гӀарабаз. Испания абулеб Индулис, гьеб бакӀалда цин бусурбаби жалго жудалъго рагьана. Ахиралда цинги щиб ккараб? Гьал бусурбабазул къукъуялъ французасан дол цо бусурбабазул къукъуялъ, гьав цо бусурбанчиясда тӀад рагъизе испанцасан кумекалги тӀалаб гьабун, ахиралда бусурбаби киналго кверщаликье ккана христианазухъ, крестовый походазухъ, чӀахӀи-чӀахӀиял машгитал сверизабуна кинисабазухъе, кӀиабилеб кӀудияб халифат букӀараб Испания бусурбабазул хъатикьаги ана. РахӀ абула гӀарабаз, рахӀ айнаб. Щибго гьечӀо хутӀанах. Щибго гьечӀо хутӀан, гьеб жо бегьуларх. Гьел киса-кибего, гьаб дица бахъулеб букӀия цохӀо нужего, гьаб кинабго Дагъистаналъего бицулеб жо бугох. Кинабго Дагъистаналъего. Хасго муридзаби цулъизе ккола, муридзабиги цулъичӀун цоги чи щал цулъилиха. РакӀбацӀцӀалъийиланги абулеб, ихласиланги абулеб, азкаралиланги абулел, аврадалиланги абулел чагӀазул цоцалъ магӀнайин рекъечӀеб махалъ, цогиязда зул хӀакъа жо абунго пайда бугищ? ГьечӀеблъидалха. Цинги, дун гьитӀина маха дида рекӀедаса уларо, дун гьитӀина мах хергебги нижги кӀиго аскӀобги русу бух. Гьевила тӀулил кӀиго вац гӀадин гьадин рекъараб русу букӀана. Гьале гьадин рекъараб русухъ гьитӀинав чияс дица чанги хьаргабив сордо бана диналъул вацазул дуба. Дун гьитӀинав чи ХӀусен МухӀаммад ГӀуриясухъе ана, исул диналъул вац, вацлъи рагӀизабурав МухӀаммад Шариф Аму Хьаргабиса лъикӀал чӀахӀиял муридзабасан, вализабасан чи вукӀана, Хьергедели жамагӀатал цадахъ ана дунха цинги устарасухъех. ТӀуцеве. Цинги гьединаб рукьи букӀанах. ЛъугӀулеб буго датаккун, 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 киделъизегӀан гъоб телеб, резина чучлъизе. ТӀаж гӀодобуртизегӀани? Я. Къай заман щунечӀиле? Бугеллъидалха. Ахирал цин чӀумалгун жо хутӀулароха нилъер хеги исламси тукаса жиб жо къой бецини хури хурусулех. Ва кье жо букӀулар. Гьел гьадин къараб зар гӀадин вукӀизе ккола, нуца халаб гьедин вукӀана цере. Дорумазул ханас хъвадулев вуго МугӀавиятихъе радияллагьу гӀанхуясухъе. Хъвадулев ву, жинда рагӀанила дудаги дур вац ГӀалидаги гьоркьовха. Цинги хилаф бугинаб дуе къварагӀани, жинца дуе кумекалъе чи витӀинав. МугӀавиятица щиб хъвара радияллагьу гӀанхуяс гъосухъ, гьеб бугила жиндаги жиндир вацасдаги гьоркьоб бугеб жо, дуе гьеб бакӀалда кколеб щибго гьечӀила, къварагӀани жал рачӀинила бачун буги дуда гӀадейиланха. Гьединаб муъана цебе гъозул бичӀчӀи бичӀчӀанагури. Цинги исламияб дин гьабизе ккола цебе, нилъеца нилъего мурадал гьаризе бегьуларо цере, мурадал гьарурама агьваал цӀикӀкӀарамаха гӀадамал рикьи-рикьула, агьваал жиндир-жиндир масалихӀал цере гьарурамахалъ, агьваал рикьи-рикьула гъов жо бегьуларо. Гьел кӀиявго чи вукӀизе ккола къараб зар гӀадинан. Хъатмуялъе изну бугев вукӀа, русдал дибир вукӀа, русдал бугавул вукӀа, директор школа вукӀа, гьел чагӀи гьадина рекъун вугунани, директор совхоза вугунани, гьеб кколаха цинги нурун гӀала нур, ще кисай гъосухълъидал вукӀула къварагӀараб жо гьелъеха. Цинги, гьел чи рекъун вугунани, гьеб русу ккола гӀурухъун гӀадинасеб русу, лъидаго бекизе кӀоларебха. Лъидаго буртлъизе кӀолареб русу ккола гьеб жух. Гьедин вукӀизе жакъа нилъ вукъулев чи щивго вугеви? Дида лъалароха, нижер русул кӀикӀунив гьедин вукӀизе вукъулев жо дия лъалар. Цинги гьедин вукӀизе гьукъулар. Гьелъ нужги букъараб зар гӀадин вукӀа. Гьав заман буго бусурбаби данделъизе кколеб заман, цоцадехун бичӀчӀи нилъер букӀизе кколеб заман. Цинги гьедин гьечӀунани гӀемераб жакъа чуриги чурпаги бу нилъеда сорухъ сорулех. Букьдарамаха Кавказалъул ракьалда питна гьабизеги рес буго, гьабизе элъе букьухъе рес гьалги руго элъех. Многонациональность, нилъер своеобразный чӀухӀи жиб-жиб Кавказалъул нациялъул, магӀарулал рукӀа, чачанал рукӀа, гурищха? Даргиял рукӀа, у каждого своя. Но гъоб я цӀа рекӀун хадуб жо кьолароха. Я илаги аму русас миналда цӀа лъурама рекӀун хадуб, пожарник рачӀани гъов сункезабизе кӀулеви? Я, кӀоларо. Цинги гъов яялъ гӀемераб балагь буго халкъалда гӀаде бачараб чӀухӀиялъ. ГӀемерисеб балагь чӀухӀиялъ буго, ФиргӀавнидасан байбихьун, цогидасан байбихьун чӀухӀиялъ тӀаде бачараб. Гьеб жакъа нилъее къварагӀаралдасан гьаби жо гӀемераб буго, хасго тӀарикъаталда вугев муридасе гьабизе гуреб жо гъосие букӀуларо. ЦохӀо рекӀел зикрабигицин рукӀине кколел шурутӀал арканал тӀуран гьабунани дуван вегъочи регӀулар. Дуван вегъочи регӀулар. 30 суналъ гьавуму ХӀусен МухӀаммад ГӀурияс, къуддиса сирруяс, рекӀел зикраби. РукӀизе кколел шурутӀал арканал тӀуразарун гьабеха гъоб, цӀалун хуласату адабги, хуласату адабалда ХӀасан устарас бихьизабураб куцалъ, гурищха, дов цо музыкальный инструментаза бихьизабулев киниги жиб-жибха цӀалеб, къалеб куц, хӀакъикъатдинан гьабе гъоб, сунде регӀулищали бихьизе, сундего регӀуларха. Сундего регӀулар. Жакъа муридзабазда гьоркьоб гӀемерисеб дагӀба-рагӀи, къец ине буго, муридзабаз каказулъги, гьарулел вирдазулъги кӀвар гьабунгутӀиялъ, миллат гьабунгутӀиялъ, исламалъе гьабулеб хӀалтӀулъ халатунас биччаялъги, заман гъозул тӀокӀлъулеб буго къварагӀалечӀебщинаб чӀандаялъе. КъварагӀалечӀеб чӀандаялъе. Къасе сурдуна чанги чи вуго интернеталда ян дагӀбадил вукӀулев, къацандил вукӀулев, цинги исламалъе пайда бугеб 100 гуреб, 100000 гьабизе рес бугеб жуги букӀун, руали каказдеги вахъуларев, жамагӀатаздеги вачӀуларев, цинги цогидал общественный русдал гьарулел жалазулъги гӀахьаллъуларев. Цинги. Гьеб буха, Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, нилъеца цинги бицаралда гӀамал гьабизе.